90.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimariyninchik. 19 horas 52 minutos. 19 horas 52 minutos. Ama suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqichallaykuna panichallaykuna kaynata riki chayaykamuchkanchik Revista Semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chaynata redes sociales, plataformas digitales nisqantakamapas chayqa yariki ña kuskanchakuykunchikña wawqichallay panichallay. Imaynallam haykaynallam tarikullachkankichik wawqillaykuna panillaykuna kusisqachu llakisqachu ichachu ari waqasqakuna kachkan porque justo huk ayllu riki wañukullanman kasqa y kachkan ayllukuna siempre llakiyniyuq riki wakiq pampaykullankichikña wakiqa kusisqa porque kay hamuchkan negocio paqchaqpi seguramente kusikuypi akullachkanku y wakiq actividadkunapipas kunan riki sábado pasión ninku riki sábado pasión kunan punchaw procesionpas muyurillan riki kay centro histórico nisqanpi Plaza Mayor de Huamanga más veces como Parque Sucre chaypi riki muyurillan para el mundo católico sábado pasión. En fin, wawqillaykuna panikuna chaynan kay punchawkuna riki parakunapas qayninpakuna chayarimun chisipas alli allinchata loco locochata chayaramun hinaspan riki kay Vía Los Libertadores nisqanta riki afectarusqa riki principalmente kay principalmente kay paradero reservorio nisqanmanta waklawman riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi kunan punchaw congestión vehículo nisqanta ruwarullan cuadrantin cuadrantin carrokuna pilanakurun yaqa chunka cuadra hanay uray porque limpianku riki limpiachaykus pasachaykachin ñataq limpian pasachaykachin porque paqwaytam riki aqullataña kay Vía Los Libertadores riki monturullasqa wawqillaykuna pallaykuna kay Picutaman rina lawmanta hanay lawkunaman riki congestión vehicular kakurqa riki ñaqa temprano wawqillaykuna. Kay conexión nisqantam riki allichaykullachkanchik, kay FM-nchiktam riki apagaron, incluso kay internet nisqanmi ki tumpata kay parakunawan apagakunraq, prendenraq, prendenraq, apagakunraq. Kunan mana yaykuyta atichkanchikchu FM-man, hinaptin cortakurun posiblemente. Kunallan allichaykullasunchik wawqillaykuna pallaykuna, mayari piñakullaychikchu, chayraq qallachaykuchkanchikpa rika, qallachaykuchkanchik chayraqmi 8 horaman chayanapaqpas faltakullanraq mari puntachanta riki yaykumullarqani imapaq haykapaq kayna riki kay willakuykunata sumaqta willanakunanchikpaq rika pacienciawan calmawan. Bien, ña riki ña riki FM man conectaykullanchikña nichkarqaykichik wawqillaykuna pallaykuna, kay punchawkunapi parakunapas afectaykullan, kay Vía Los Libertadores, kay paradero reservorio nisqamanta wakin exquilla o chaypaq kachkan grifoña, tukuy uray repartición picota chaykunatam riki lliw afectarullasqa, lliw ajuta montorusqa y chay limpiakuypi carro riki chay tractor maquinariakuna kakun, hinatin carroñataq lliw puriq carro empresakuna Volvokuna moto taxi taxi combis lliw sayakunku riki yaqa 10 cuadra wawqillaykuna pallaykuna hanay uray hanay uray lliw carroqa suyullanpiña ratuchalla montonakurusqa wawqichallaykuna panichallaykuna chaynam kay Huamangapiqa kichkay kichkay mana rikikuna kay Vía Los Libertadores kichkachakuykurqa astawanqa centro histórico nisqan kay procesionkuna muyusqanwan kichkay kichkay tarikullachkan riki wawqillaykuna pallaykuna mana purinapaq hinam kakullachkan ñankuna. Ari wawqichallaykuna pallaykuna mana purinapaq hinaña mejor chakillawanña hawkaq purichakun carrowanqa sayatiakun tititiakun en fin wawqillaykuna pallaykuna llumpa llumpay taxipaq y mototaxipaq y chay servicio transporte público nisqa combikunapaq kachkan riki sasachakuy principalmente kay centro histórico nisqan muyuriqkuna. Hinamiki raymi kachkan riki raymi kachkan ña riki negociantes chay gastronómicos o mikuy rantikuqkuna ña Mercado Magdalena, Mercado Magdalena, Mercado Magdalena, Parque Magdalena, parquepitaqmi kachkan mercadopas. Entonces chaypi riki ña colocakuykunkuña chaypiña tiyachkanku mas llumpay karumanña qaryarullanku. Allinmi karqa hanallapi permitichaykunman karqa riki hukaqnin cuadrachata riki si congestión kachkanña que más otra congestioncita una cuadrita nomás. Bien, ya chayna ruwasqañama. Nichkarqanchik kunan sábado pasión, sábado pasión católico runakunapaq. Kunan susegariki qallaykullasunchik willakuykunataña, a ver kay ima willakuyta kachkan. Ajá, policía mamallay, mama. Policía wawqillaykuna pallaykuna hasta wañukuqtapas apakun detenidota, presota, wawqichallaykuna panchallaykuna. Mamallay mama imam kay internet qiwikachakuchkan llumpa llumpaytaqa ña apakurun kaqlla nichkarqanchik wawqillaykuna panichallaykuna hasta wañusqapas manam samaykullanchu. Policiakunam chayaruspa riki presuta apakunku ataunintinta. Mallay mama imataq chay pasakun policiakunaqa llumpayñachus ni velakunantapas dejankuñachu hasta wañukuqtapas. Ari chaynam pasakurun wak Pacasmayupi wawqillaykuna pallaykuna. Ayllukuna riki familia Daril Vázquez pay Cortés paypa ayllunkuna riki velachkarqaku. Porque wañukullasqa hinaptin. Tinsi chay velachkaptinku policía chayarun. Llapa runa riki achkallaña veloriopiqa riki yaykurun ataúd tapaykunku hinaspas pasachikunku wawqillaykuna panillaykuna. Hinatinqa nichkanchik imaynanpitaq chayta chay policiakuna rurarullan nispa aw. Claro, ñuqamanta qallarispa riki. imaynanpitaq a ver hasta velakuqtapas apakun chay policiakuna hinaspa riki velakuyta qallaykurqaku mana yachaywan chayta ruwallanku riki. Ari ñuqallaypas warma kaspa mana yachaywan chayta ruwarachirqanim. Pero mana chaynachu kasqa rikaw. Leyman hinaqa autoridadkuna hamunan, autorizanan, riki wawqillaykuna pallaykuna. Arí, wawqillaykuna pallaykuna, imaynanpis apakusqakuqa mana riki requisitoriadochu, presochu, mana yaqa chay ninapaq hinaw. Astawanqa ayllukuna riki wañukuptin mayllaruspanku, cajonta rantiykamuspanku chay velakuyta qallisqaku mana autoridadkunaman willaspalla riki. Kaypi kay taksa fotuchan kachkan, a ver, chay patrullankupi chay qhipikuykusqaku ataudtaqa, kaypi qhipanpi ataúd. Chaynapi riki apakunku chay almata wawqillaykuna pallaykuna y denunciarunku posiblemente ayllukunata rikaw. Porque siempre autoridadkuna wañukuy kaptinqa autorizanan paykunan chay levantamiento cadáver ninku chayta rurananku riki. Hinaspa riki doctorkuna riki ña wañukun kay talwan kunanqa riki ya acta de defunción chayta ruwasunchik. Chay acta de defunción ñamiki hasta morguekunapa riki chay almataqa hapiykullanku, tukaykullanku. Imaynanpi kay karqa riki o morguepas faciltataq chiki chay naya chay morguechu nichik funerariapas facilitataq chiki cajonta rantikaramurqa riki llapa chay velanakunata riki quykamurqa mana sumaqta abrigayku imaynay chay kan riki. Entonces chay velorio wawqillaykuna pallaykuna puchukarun. Ah, ¿qué tal? Chaykuna pasakun kay asentamiento humano Santa Lucía de San Pedro de Pacasmayo. Chaypi velorio tayta Vázquez. Ni velakuytapas tukunchu, velakuchkaqta siqaykachikusqaku policía riki wawqillaykuna pallaykuna almata detenidota riki. Hasta chay papelnin lluqsimunankama. Ima papel chay wañukusqan papel ya. Pampachaykullaychik kay internetmi tipikachkan, ña tipiramunña, kunanqa allinmi kachkan, ojalá mamaña tipimunmanñachu. Chaynataq kay willakuy wawqillaykuna pallaykuna. Mecánico Joel Yangali Ayala, 32 años, paytam riki mana allin runakuna apakullanku chay secuestro nisqanta riki ruwallanku. Maymanta kay Jesús Nazareno chaypi riki yachakullan hina kay Ayacucho llaqtapi ya distrito Jesús Nazarenopi riki wawqillaykuna pallaykuna 32 watayuq familia Yangali Ayala Huanta law runachiki wak Wiraqucha negociante o mecánico man negociante mecánico wawqillaykuna pallaykuna. Qawakuchkan cámara seguridad, justo cámara seguridad lluqsiykamun, wak fototaqa qawarqanchikña. Kunan uchuychallapi lluqsiramun. Esquinachapi riki sayachkarqa camionetapi, camionetaqa sayachkanmá. Sayachkan, sayachkan, qunqayllata bajaramunku, hinaspan hapinku, hinaspa qispiykachispanku siqaykachikullanku wawqillaykuna, panichallaykuna. Entonces chay cámara seguridad achiki policía taqwichakunan, sutilla chaypi kachkan riki ima carro kasqan, waqay ruyaq camioneta, camioneta 4x4 ruyaq, markankuna, chaykunatam qatipananku riki, marca o placa rodaje ya. Claro, markanpa riki con marca Toyota posiblemente ima marca yakanpas. Payta riki apakullanku, hinaspa seguramente mañakuchkanku o riki recompensa nisqanta otaqchum chay chaypiñapas wañu imarachinkupas. Chay pasakurqa hayninpa miércoles 20 de marzo nisqantaraq 6 horas yaqa yaqa las 7 de la noche, yaqa 7 horatam 10 minutochallaña 7 horapaq faltachkaptinmi chayta riki rurarullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Ña ninku mana riqsisqakunas chaypi ña qawan qawanllaña kasqaku chaypi muyukachasqaku. chay camionetapipas mana riqsisqakuna.